Monirē 18 nō ʻĀtete, hoa here mā, ʻia ora na mai te tātou te fārereiraʻa i roto i te veʻa parau ʻāpī nā tātou, teie mai te mau tumu parau faufaʻa o tā tātou veʻa. ʻĀra ʻia tere ʻoutou nā niʻa i te purōmu, e faʻahaʻamanaʻoraʻa i teie noa hopeʻa hepetoma, toru taʻata tei faʻaruʻe mai, muri aʻe te tahi ʻati purōmu nā niʻa i te fauraʻo piti huira, e aha te faʻatureraʻa pāhonoraʻa i te ʻōmuaraʻa o tā tātou veʻa. Haʻamaitaʻi i te ʻāfata pārururaʻa tōtiare, ʻohipa ia o tei pūharahia mai te faʻatere hau nō te ea, Cédric Mercadal, toru tuhaʻa tei tārenahia, ʻo tā tātou e tuatāpapa mai teie pō nā muri i tā tātou manihini, ʻoia hoʻi ia Tūnui Pureni, faʻaʻō i te faʻatereraʻa hau nō te ea. I te pae hopeʻa o tā tātou veʻa, reva atoʻa tātou i te fenua Peretiria, nō te tuatāpapa mai i te haruraʻa ʻaito hoe vaʻa nō te ao nei, huru fifi nā tō tātou mau māʻona nō Tahiti te haru mai i te mau fetiʻa nō te toru o te mahana a hoeraʻa vaʻa. E hopeʻa hepetoma huru teimaha tei orahia mai e tātou, inaha hoʻi i teie noa hopeʻa hepetoma, e toru rātou taureʻareʻa faʻahoro pereʻoʻo piti huira tei faʻaruʻe mai i roto i te hōʻē ʻati purōmu. Noa atu te mau haʻapiʻipiʻiraʻa nō te faʻahoro i te pereʻoʻo, ʻaore ia te mau ārairaʻa fifi nā niʻa i te purōmu, ʻaita iho ā vetahi e auraro nei i te ture purōmu, pūʻohuraʻa Jantino Rua, e tae noa atu ia Thomas Chabrol. J'ai prévu. ʻUa tohu vau, noa atu ē, tiʻaturi nei au ē, tē hape ra vau. E nāʻiahia, 30 ʻati pohe i te hopeʻaraʻa o teie matahiti. Mai te ʻōmuaraʻa o teie matahiti, 24 ʻati pohe o tei tupu i te fenua nei. E toru i roto noa i te hopeʻa hepetoma i topa aʻe nei, e mau fauraʻo e piti huira. I te puareraʻa i te mau ʻati purōmu, hau i te 20 matahiti rātou i te ʻāpeʻeraʻa i te mau taureʻareʻa i roto i te mau fare haʻapiʻiraʻa, rātou ʻo tē riro mai ananahi e ʻei taʻata faʻahoro pereʻoʻo. C'est pas faux. Pau te parau, ʻua ʻite te taʻatoʻa e aha te ʻohipa i tiʻa ʻia rave, e aha te ture, ʻaita rā e auraro, i te hopeʻaraʻa, mea teimaha te utuʻa, pohe roa te taʻata. E mea pāutuutu maitaʻi te mau haʻapiʻiraʻa tā te mau taiete haʻapiʻi faʻahoro pereʻoʻo. Mātou iho nei, tītauhia rā e faʻaʻohipa teie mau ʻite. E mai tāʻu i parau noa na, i niʻa i te purōmu, ʻeiaha e moʻe e faʻaʻohipa tō ʻoe roro. ʻIa ʻore anaʻe, teie ia tā tātou e ʻite nei i te mau nūmera. Servir, ça donne les statistiques qu'on connaît. Nō David Leroux, hau i te 30 matahiti tōna haʻapiʻiraʻa i te taʻata i te faʻahoro i te pereʻoʻo, e te mau fauraʻo e piti huira. Taʻa ʻē noa te faʻahororaʻa mā te faʻaʻohipa i te niuniu parauparau, hōʻē peu ʻāpī ʻo tāna i ʻite i roto i te feiā faʻahoro fauraʻo e piti huira. Les gens qui démarrent. Tē vai ra terā mau taʻata i niʻa i tā rātou fauraʻo e piti huira, ʻo tei ʻore e tīaʻi ē ʻia pura mai te mōrī matie, nō te faʻareva i tō rātou pereʻoʻo, e hiʻo rātou i te mōrī purapura i te tahi aʻe pae o te purōmu, ʻia ʻuteʻute mai. I reira rātou e faʻareva ai i tō rātou fauraʻo, noa atu i tō rātou nei pae, e mea ʻuteʻute noa. E mea ataata roa nō tā mātou mau haʻapiʻi faʻahoro pereʻoʻo i mua i teie mau fauraʻo e piti huira, e fāura mai nā te pae ʻatau e te pae ʻaui. Côté. Le jeune qui est mort hier à Faone, c'est un. E hoa nōʻu te taureʻareʻa tei faʻaruʻe mai inanahi nei i Faʻaone, tē faʻatae nei au te tāpaʻo aroha i te ʻutuāfare, ʻua riro iho ā te purōmu ei vāhi poheraʻa nō te taʻata. Nōʻu nei, e tiʻa ʻia vai ra, e hiʻo ātea i te mau mea e vai ra i mua, mai te taʻata ānei, te ʻurī ānei, haere roa i niʻa i te mau pereʻoʻo tātaʻahi tāuira. Chien, les vélos électriques. I te matahiti 2024 ra, 39 rahiraʻa taʻata ʻo tei faʻaruʻe mai, nā roto i te hōʻē ʻati purōmu i te fenua nei. Terā, e teie parau poto nā tātou, muri aʻe te ʻati purōmu ʻo tei haʻapohe i te taureʻareʻa tuʻepōpō ra ia Eddie Gaspard, roto i te hōʻē puʻe parau faʻataehia mai e te ʻauvaha ture, e taureʻareʻa 22 matahiti tei haruhia mai, ʻo tei ʻore i mātauhia i te ture, ʻua uiuihia tōna manaʻo, e ʻua haʻapāpū ʻoia e nāna i faʻaū ia Eddie Gaspard, nō tōna rā riʻariʻa, i tāiva ai ʻoia i te ʻati i taua taime ra, ʻia au te ture, e nehenehe teie taʻata faʻahoro pereʻoʻo e faʻautuʻahia 10 matahiti i te fare tāpeʻaraʻa, tei pāpū e tupu tāna haʻavāraʻa i te 25 nō tetepa i mua nei. Nā hea i te haʻamaitaʻi i te ʻāfata tā tātou, ʻāfata pārururaʻa tōtiare, ʻua tātara mai te faʻatere hau nō te ea, Cédric Mercadal, i tāna ʻōpuaraʻa nō te tātaʻi i te ʻāfata pārururaʻa tōtiare PSG. E toru tuhaʻa tei faʻanahohia, te fā, faʻatano, te faito, e tute, e faʻatutehia, e ʻia tāpeʻahia mai te reira i niʻa i te tau maoro, i te reo o te mau fatu teitei, e ʻere roa atu i te manaʻo tūʻati roa ra. Merete Ato e ʻo Nicolas Pérez te mau haʻapāpūraʻa. Faʻahiti mai nei te faʻatere hau nō teie tōna hinaʻaro e faʻaō te mau fatu taiete naʻinaʻi i roto i te faʻanahoraʻa a te RNS te auraʻa, ʻa tahi, e mau taʻata e ʻaufauhia nō te hōʻē ʻohipa, e pātana atoʻa tā rātou. ʻA piti, mau taʻata i nūmera tuhahia 3 mirioni i te matahiti, e 300 tauatini farāni te moni ʻāvaʻe tā rātou e hōroʻa tārahu nei tō rātou fare. ʻAita teie mau taʻata e ʻaufau hau atu mai te peu e faʻaō mai rātou i roto i te RNS, ʻaita faʻahou i roto i te tuhaʻa rave ʻohipa noa, ʻāfata ʻa te feiā rave ʻohipa. I te reo a Sylvana, ʻohipa teie i tauʻaparauhia mai te ʻōmuaraʻa nā muri i te mau fatu taiete, fatu hōtēra, e fatu fare tārahu. ʻUa māuruuru rātou, nō te mea ʻua faʻaroʻo atoʻa mātou i tō rātou manaʻo, ē, nō te mea te faito mātāmua tā mātou i tuʻu, 250 tauatini ʻāvaʻe tā rātou fare hoʻo mea e hōroʻa tārahu nei, i te reira faito moni, i reira rātou haʻamatahia e tute. ʻIa ani mai nei rātou i roto i te mau tauʻaraʻa parau, haʻamaraʻa riʻi i niʻa i te 300 tauatini i te ʻāvaʻe, ʻua fāriʻi te faʻatereraʻa hau fenua e faʻaroʻo i teie mau ʻaere fatu fare tārahu. ʻĀreʻa rā i te pae o te mau tuhaʻa e ʻaufauhia nei, i te reo a te peretiteni nō te mau fatu taiete, e tutehia i niʻa i te faufaʻa tupuna taʻatoʻa, e ʻere noa ra i niʻa i te moni ʻāvaʻe. I roto i te tute matahiti 1996, ʻua pāpaʻihia e tutehia te taʻatoʻaraʻa o te moni ʻāvaʻe. Tei niʻa noa te tute i te tuhaʻa moni o te ʻohipa, ʻaita i tutehia nā te faufaʻa tupuna. E nehenehe e parau ʻaita atoʻa i maraʻa i te fare turuutaʻa, e amo terā tuhaʻa e haere ʻimi i te faufaʻa tupuna o te huiraʻatira tātaʻitahi. Teie nei, nehenehe tā rātou e parau e mana tō mātou nō te tiʻi i te faufaʻa tupuna a te taʻata. E terā ʻohipa, ʻaita i rave noa aʻehia e tae mai i teie mahana, mea au e paha e faʻaea terā huru feruriraʻa. Tei niʻa atoʻa i te mau ʻaufauraʻa tute, ʻaita e tuea ra te faito, mai tā te faʻatere hau i faʻahiti i te pae iho ā rā nō te mau fatu fare tārahu. Nō te parau o te tute nō te maʻi, hōʻē tuhaʻa te ʻaufau 4 i niʻa i te hānere, ʻoia hoʻi 17 tauatini farāni, mai te peu 360 tauatini farāni tā rātou i te ʻāvaʻe. I te pae o te RNS, e ʻaufau rātou 9 i niʻa i te hānere, ʻoia hoʻi 34 tauatini farāni i te ʻāhapa. Terā tā rātou e ʻaufau ra i teie taime, e ʻere roa atu teie i te faufaʻa o te PSG. Te faufaʻa o te PSG, hōʻē moni ʻāvaʻe ʻai faito, hōʻē ā faito te ʻaufauraʻa nō tōna maʻi, e ʻere ānei. Hiti atoʻa te parau nō te tauturu i te mau vahine hapū, e te tauturu nō te mau vahine hou rātou ʻa fānau ai. Tē vai atoʻa nei te tauturu tōtiare, tauturu ʻia au i te moni ʻāvaʻe a te mau metua. E haʻafānaʻo-atoʻa-hia te tahi tauturu tāmāʻaraʻa a te mau tamariʻi i te fare haʻapiʻiraʻa. I te 28 nō ʻĀtete, e tuʻuhia teie mau ʻōpuaraʻa ture i mua i te aro o te mau mero nō te ʻāpoʻoraʻa rahi o te fenua. Terā, e nō te tuatāpapa i te tumu parau, fāriʻi roa mai tātou tā tātou nei manihini nō teie pō, Tūnui Pureni, ʻia ora na te fārereiraʻa. ʻIa ora na Vaitiare, ʻia ora na tō Māʻohi nui e faʻaroʻo mai nei tāua. Tē ʻite mai ra tāua i niʻa i teie mau hōhoʻa ʻo tei piahia mai, te parau nō teie ʻāfata pārururaʻa tōtiare nā tātou. E aha mau nā te mau rēni rarahi o teie faʻanahoraʻa ʻāpī? E toru, roto tā tātou nei papa ture pārururaʻa tōtiare, e toru tuhaʻa ʻohipa i faʻanahohia mai nō teie tuhaʻa mātāmua. Te parau hoʻi ia nō te ʻāfata parauhia ra RNS, nō te faʻatītīʻaifaroraʻa, te faʻanahoraʻa o te moni e anihia ra i te taʻata tātaʻitahi, nō te faʻaʻī i te ʻāfata, ʻeiaha nō te faʻaʻī i te ʻāfata, nō te pārururaʻa i te feiā ʻia maʻinaʻihia rātou. Te piti o te tuhaʻa, terā ia moni tauturu a tamariʻi, ʻua haʻamaʻahia terā faito e 15 tauatini farāni, nō terā moni ʻāvaʻe haʻihaʻi, tā rātou te moni i faʻataʻumahia. E te toru o te tumu parau i tātarahia mai roto i teie nei papa ture tā tātou, te parau ia o te māʻa a te mau tamariʻi, tautururaʻa, mea, tā tātou, te moni mereti māʻa a te mau tamariʻi, ʻua faʻataʻumahia. Nā mua aʻe e 85 moni farāni tā te hōroʻahia nō te tauturu, teie mahana e faʻataʻumahia e 200 farāni nō te mereti tātaʻitahi, ʻia nehenehe paʻi tā tātou mau tamariʻi ʻia ʻamu te māʻa maitaʻi, hōʻē ā taime i te mahana, roto i te roaraʻa o te hepetoma. Teie nei, ʻia hiʻo mai tāua teie mau faʻanahoraʻa ʻāpī, ʻua niuhia tā tātou ʻāfata turutaʻa i niʻa i te parau nō te ʻohipa i teie mahana, i te taiʻohia ra 75 tauatini te ʻāhapa tiʻaraʻa ʻohipa i faʻaharuharuhia i te fare turutaʻa, ʻua navaʻi ānei te reira? ʻEita, tāʻu nehenehe e faʻaea noa nei teie faito, teie faito, teie te faito teitei roa i tīroʻahia aʻenei i te fenua nei. Terā 75 tauatini taʻata e rave ʻohipa tā tātou, ʻua hau te 2 miria te ʻāhapa o te moni ʻāpī mai roto tā tātou mau ʻāfata. Faʻahaʻamanaʻo ra tāua ʻua tātarahia e tute CPS i te matahiti 2023. Terā hōʻē i niʻa i te hānere. Terā hōʻē i niʻa i te hānere. ʻUa maʻa mai tā tātou moni ʻāpī i teie mahana, ʻaita tātou e faʻaʻohipa faʻahou terā tute. Nō niʻa noa tātou faʻaʻohipa ra i te taʻata, roto i te oraraʻa tōtiare, ʻua taʻuma mai tā tātou moni ʻāpī i terā faito, hau 2 mīria. Te auraʻa rahi noa atu ia te rave ʻohipa i roto i tā tātou ʻāfata turutaʻa, maitaʻi noa atu ia tā tātou nei ʻāfata. Te reira hoʻi te fā o teie papa ture ʻāpī, te faʻaʻohiparaʻa i tō tāua nūnaʻa, ʻua niuhia te papa ture niu ʻohipa. Rahi noa atu ā tā tātou mau feiā rave ʻohipa, rahi noa atu ā te maitaʻi e ō mai i tō tātou ʻāfata, nō te, ʻia te taime fifi noa atu ai tō tāua nūnaʻa, ʻia maʻinaʻahia, ʻaore rā ʻia revareva na, ʻia noaʻa ia tātou i te ʻaufauraʻa tā rātou tuhaʻa, e peʻau atoʻa o te faʻatuhaʻaraʻa, ʻia ʻona mai. Teie nei, ʻia hiʻo mai tāua, Tūnui, te parau nō te tauturu, teie mau tauturu nō te mau tamariʻi, tē vai ra te parau nō te faʻatoparaʻa i teie mau tauturu, allocation i parauhia, e nūmerahia te tauturu ʻia au te moni ʻāvaʻe o te metua. ʻUa tano ānei terā faʻanahoraʻa? E, ʻua tano hoʻi ānei terā faito e terā moni haʻihaʻi roa, ʻua taʻumahia terā 15.000 farāne i te ʻāvaʻe. E terā moni teitei, e faʻatopahia mai hoʻi ia tā rātou tauturu, nā niʻa i te tamariʻi. ʻIa riro paʻi teie moni tamariʻi ei tauturu pāpū nō te ʻutuāfare. ʻEiaha rā e tauturu nō te tahi noa mau ʻohipa, ʻeiaha ʻohipa haʻapaʻo ra ʻaore mea, ʻeiaha paʻi nō te faʻaʻanaʻanatae noa. Terā ʻia riro, tē vai ra tō tātou mau ʻutuāfare, moni haʻihaʻi roa tā rātou, nō reira faʻataʻumahia terā faito 15.000 farāne i te moni tauturu a te tamariʻi. Teie ture ʻāpī, āfea e tuatāpapahia i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi? Te tohuraʻa i teie hoʻi ʻāvaʻe, 28, i manaʻo na au, te ʻāvaʻe ʻātete. Tūnui Purini, māuruuru maitaʻi i te pāhonoraʻa mai tā mātou tītauraʻa i teie pō, tē faʻahaʻamanaʻo atu nei au, ʻo ʻoe te faʻaʻō i pīhaʻi iho i tā tātou nei faʻatere hau nō te ea, māuruuru maitaʻi. Terā, te tahi parau ʻoaʻoa nō te mau hoani a te taiete Vini, hōʻē matahiti i muri mai iā Vodafone e ʻo Viti, tē pūhara atoʻa nei te taiete Vini i tāna rēni piʻihia 5G, ei reo farāni, nō te tuhaʻa mātāmua e fānaʻo te mau hoani i teie rāveʻa tuʻuhia mai e te taiete Vini i roto i te mau ʻoire nō Papeʻete e i Faʻaʻā, nō reira ʻo tātou, tā ʻoutou tuhaʻa noa te fānaʻoraʻa ia i teie hōʻē niuniu, te hōʻē niuniu o tē auraro nei i teie rāveʻa 5G. E aha te ananahi o te mau haʻapaʻo faufaʻa? Tei roto te hau fenua i te feruriraʻa e haʻamaitaʻi i te tiʻaraʻa ʻohipa o te mau haʻapaʻo faufaʻa. Ananahi, e riro te ʻōpuaraʻa ture fenua i niʻa i teie tumu parau i te tuatāpapa faʻahouhia e te mau mero o te tōmite roto nō te faʻaravaʻiraʻa faufaʻa i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi. ʻUa pātoʻihia ana hoʻi teie ture i te fare rau maire i te ʻāvaʻe ʻēperēra ra. E aha te vāhi i haʻamaitaʻihia i teie haereraʻa? Matahiora e Tauhiti Tauniua Musan. Matahiti 2018, 58 haʻapaʻo faufaʻa, 50 tiʻahapa tahuʻa mātutu faufaʻa. Muri mai taua matahiti nō nā haʻapaʻo faufaʻa e 200, ʻaita ia. Rātou i te ʻāvaʻe tiunu 2023, ʻua fārerei te tiʻa māʻiti a Poliniva, ʻia fānaʻo atoʻa rātou i taua mātete nei. Te tautururaʻa ia i teie feiā, ʻo tē faʻatupu i tā rātou taiete, e taiete haʻihaʻi roa ra. E tītauhia hoʻi ia, teie nei mau taiʻo, faufaʻa moni, e ʻere i te mea ʻaravihi roa, teie nei tā rātou faito moni e tītau i teie nei mau taiete haʻihaʻi roa, mea haʻihaʻi. Hōʻē tahuʻa mātutu faufaʻa, ei parau tūʻite, bac, 5 matahiti, haere atu i te 8 matahiti haʻapiʻiraʻa i teie mahana. Te poritita te tāvini huiraʻatira, te ʻohipa hoʻi nā te taʻatoʻaraʻa te auraʻa, ʻia ʻiriti hōʻē haʻapaʻo faufaʻa i tāna taiete, ʻua manaʻo nā ʻāfaʻifaʻi parau nei, ei parau tūʻite, bac, 3 matahiti haʻapiʻiraʻa, 5 matahiti ʻohiparaʻa. Teie ia e mutamutahia nei te ʻāmuitahiraʻa o te mau tahuʻa mātutu faufaʻa, inaha taua tōroʻa ra, e tīaʻau ʻoia, 95 i niʻa i te hānere o te ʻimiraʻa faufaʻa a te fenua nei. E hoa mā, mai te matahiti 2018 tē faʻaineine nei mātou i tā mātou mau tamariʻi, i niʻa i teie mau tōroʻa tahuʻa mātutu faufaʻa, e ʻia faʻaroʻo atu ʻoe, e nā vai noa i niʻa i te parau tūʻite bac, e 3 matahiti, e te 5 matahiti i niʻa i te tōroʻa. Tē aha mai nei ʻoutou i tā mātou mau tamariʻi, tōroʻa faufaʻa atu ā teie, i te haʻapaʻo faufaʻa? 37.000 rahiraʻa taiete i te fenua, tautini o rātou, ʻua hau ia i te 200 mirioni ʻāpī i te matahiti. E mai te peu, e peʻe te ʻāpoʻoraʻa rahi i te haʻamaitaʻiraʻa. Mai roto mai te fare rau maire i teie ʻāmuitahiraʻa, te faito 20 mirioni ʻāpī a te hōʻē taiete, e hoʻi i roto i te mau haʻapaʻo faufaʻa nō te tīʻaʻau, ʻāmuihia, 24,000 taiete naʻinaʻi tā rātou e arataʻi. Tā tātou ʻāpī tūʻaro faʻahoperaʻa i teie veʻa, reva roa tātou i te fenua Peretitiriano nō te tataʻuraʻa hoe vaʻa ʻaito nō te ao nei, teie te toruraʻa o te mahana e ʻaita e fetiʻa pirū nā tō Tahiti, tei pāpū ʻua mau mai te rahiraʻa o te mau fetiʻa pirū i te fenua Peretitiriano, Niu Terani, nā reira atoʻa te fenua Tanata, mai tā Juliano Tautu e ʻo Oriano Tefau haʻapāpū mai ia tātou. ʻAita ʻo Tahiti i peahia i teie mahana, e inaha hoʻi, te vaʻa, te pū tariʻa teie o Tahiti. I teie mahana, i roto i te tataʻuraʻa vaʻa hōʻē a te mau mātuatua i raro mai i te 40 matahiti, ʻo Brand Campbell nō te fenua Marite tei haru i te fetiʻa pirū, ʻāriʻa ia Charles Taie nō Tahiti, tei iāna te fetiʻa moni. I te pae nō te mau taureʻa tāne, ʻo Kaike Ramos nō Peretiria tei haru i te fetiʻa pirū, ʻāpeʻehia i muri noa mai te ʻaito nō Rapa Nui ʻo Tuki Teave. I te tiʻaraʻa toru, teie ia ʻaito nō te fenua Chili ʻo Muariʻi Nui Panio, ʻaita tō Tahiti i ō i roto i te ʻāpaparaʻa. Hōʻē ā faʻanahoraʻa nō te mau taureʻa vahine i roto i te tuhaʻa vaʻa ono, ʻo Niu Terani tei haru i te fetiʻa pirū, fenua Peretiria i muri noa mai, ʻāriʻa te pupu nō Mahina Vaʻa, tei iāna te tiʻaraʻa toru. ʻĀriʻa nō te mau mātuatua vahine, 40 e 50 matahiti, ʻaita rātou i hoe i teie mahana. E noa atu ʻaita hōʻē fetiʻa pirū i noaʻa ia Tahiti i teie mahana, terā rā i roto i te ʻāpaparaʻa o te mau fetiʻa, Tahiti teie mau ra i te tiʻaraʻa mātāmua. 12 tāna rahiraʻa fetiʻa i teie mahana, hitu pirū, toru moni e piti ʻārio. ʻĀpeʻehia i muri noa mai e te fenua Peretiria e ʻo Niu Terani. Terā poroʻi faʻaitoitoraʻa faʻahou i tō tātou mau ʻaito, e hope teie tataʻuraʻa i te 19 nō ʻātete nei. Terā hoʻi māna te atoʻa tumu parau faʻahope roa i teie veʻa nā tātou, roto maʻa taime iti tā tātou veʻa nā roto i te reo farāni, haʻapaʻohia mai te reira e Sophie Gebel e tāna manihini, ʻoia hoʻi ia Cédric Mercadal, te faʻatere hau nō te ea. Mai te peu te tāmāʻaraʻa ʻoutou, ʻia maitaʻi tā ʻoutou nā tāmāʻaraʻa, fārerei ā tātou ananahi pō, te aroha ia rahi, pārahi, ʻia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.